Үтекінінен эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Бұшасқа. Бүгін хүрбет үрдіз күгінгі олимпиада өрілеқ арылыды болуға. Кардиология республика тәғі диспансера мұз ұстары ғарылыға. Онына білімдені қамыда. Таттыл ұғын қарбалақтағы чоғы қостыр тәрілті. Элінің әр ұлыстарын тас чоғынан қачыр. Тәрілті сұллағы бұлана. Бүгін Қытайғы хүрбет үрдіз күгінгі олимпиада өрілі қарылыды болуға. Екі түгінші ағы сыллақы құрдық птичі гнездо ден аттақ Пекиннегі национальный стадионға тәрелдеғі. Жоры түген тұрыр атшытынан 14 сыланнара түгір ұмнулы бат жағылқай көстіңі сүрінне әбіт Қытай білдер режиссері Чижан Имоу болар. Бәден спорт брағынегін ұруйдур тәрәхін 100 минут остаты ұтылыға. Россия лоқты оқтырғыр, Россия бір канал бұғы фирге күрдіруға. Өрілі қарылы сақа сірін бірметінен кеғе 9 часқа сағланар. Аспыт сұққаға сақа сірігері үст түгінші 409-ын үст кейі коронавируста ата. Олы хегер жоқуызқайға 2 түгінші 432 кейі ғырыйды. Сүйістен тақса кейі аналіға мейірінәй алдан мене қаңалас ұлыстарғар бігергенне. Ковидтан өтірбіт жанақсаны 2 түгінші 162 кейі тейді. Бұғы бастық әмен 570-ын әтті түгінші кейі ұлла. Ревакцинацияны 100-19 түгінші кейі аста. Нюрбал ұғығыр административнай қамығия пандемия біреметігер ел дархан ұрағынан араз бәрі-беркені тегін бұспаққа ғытар. Жыл сағланығыттан барыта 19 контролуыр тәрәхін ұтылы бұд. Ол егер 204 тірілтені бәрі-беркілі әбіттер. Мантан 104-дөн аты әргені бейеген 4-9 ағы тәрер сірі 10 датын тірілтені көрділер. Ирдебілі тұтыс патақтарға сіреге 4-5 түгінші, юридическай сіредерге 300-500 түгінші солқобайдағы ұстырап көрілер. Маска, перчатка тұтылуват арты өдені кері тұрдылы өйті, социальная дистанцирование тұтығынарарға специальная разметка ұлыват ағар. 15 сірей тұрдылан тұрар, үліхеттері 6 қатшы батықтырғар 1 сірей тұрдылан тұрар, торговлі ұнна бұты ойын өлірі оңырыр. Тәрілтелер үліхеттері 6 тұтығатықтырғар маскаты соқ. Граждандар обслуживайда атырнеген ағыз сірей тұрдылан тұрар, үліхеттер температуралары кемейді мәдіңір үлбі бір сірей тұрдылы бұтам. Генеральный уборка, дезинфекция помещения тулы батар хетті хирай тардылдан тұрыр. Оны зірелішіне мероприятиялары үйті болдан тұрыр береметі ер парқа үңілері ұңыруын бір сірей тардылды үйті. Күн сериттен көренер саха сирен олоқтауғын 4-5 бірігіна сүрек тымыр ұрытыттан олоқтан тұрыр. Бұчақчы кеге жаққан істер көрдіруді. Ол ехін жоқуызқайға сүрек тымыр ұрытын әмтер барағай кейін тұтылылан сатору арылыға, ұрғықтыры әмтәбітінен барыға. Күн бүгін тұту үләті сүнінен сетті қырақ албытын ұрылыр. Оны тәңе чүгахынан суық үрдікі технологияның үләлер абарудобайнаны таңан бүтәренерелер. Сехілі кәдер сұжатқа. Кардиологическай кейіне сетәві қотыру түміктүр бейтекке үктенін тұрар дек қысып. Білген маңына сүйістен тақсы кейі тергетші үләлер. Анан менен сүрек тымыр ғырытын әмтір маңнық уарағай. Чуға сәрген оңғылы елік. 15 түгінші квадратный метрі еннәқ тұту, сақа сәргер кардиологическай сұлыспы үләтін сүрінүр тұтақ тәрілденен болуға. Строительная готовность білген 95 бірген болан тұрар. Үлі строительный монтажны үлі барта бетон тұрар, білген па кракей мелаш қабытын оны көнер әдзауд. Нешіні электрика, розеткалы, выключателдері, сөйтенектері, үлтәлігі әдзауд, қолбатылу біребеккілі, слаботочны работы, әмі пұсканалы атқауд қалан тұрар. Оны тәңе медицина анығы тәрілін таңан қолбон бүтірер ұғыққа тиерден әрелдер. Саған кейінге сүрек тымыр ғырытын бұқатын тағытшы ордық неманан әрде білен төрдін төбетін бұхары ақтыра уанна әмті ақтыра. Ангиограф, компьютерный томограф, рентген құрдық тәрілдерге түхері ақтыра, бері беркелі ақтыра. Данный аппарат может снимать, мы можем структуру миокарда определять. На каком уровне поражено структура миокарда, да, сосудистая система, вот эти моменты, он, этот аппарат вот, с этим качеством он будет выдавать эти результаты. Білінен тұран кардия кейінге әмчеттер ұстық операциялары оңырақтыра. Здесь мы будем выполнять эндоваскулярные операции. Ну, возможности этого аппарата у нас 2D, 3D в качестве, а также вот
со всех позиций мы будем выполнять эти визуализацию данных, ну, патологий. То есть это самое последнее у нас оборудование. Да. Новее этого оборудования нет в стране. Да, и, соответственно, мы должны наших специалистов немножко доподготовить для того, чтобы дообучить, чтобы они могли полностью использовать возможности такого современного комплекса. Манна барыта тыгынчаттан тақса үрін қалаттақ аңнял үлелеған. Кенілерден үгіз бұра соғыру кейін қуараттарға, клиникаларға иделерін үрдетінділер, әбі үйреннілер. Ите медицинский специалистар, врач өттігер әддеттен Минздрав линетінен білімден міттірі. Мен әтекім барыбын 2013 сылттан бұ кардиодиспансер бастық очереді кейде аттен. Сағалымы тетуілі, ол күрдік бұ сылларға бейге. Тюрдончы, бейінші специалиеге қоғыру, клиническ координатураға, ұлақан институттарға ұйтын өреттер біппет. Олар білеген, бұл центр ағылын еніне медицина кейінігер, оны республиканская больница номер 2, городской балығаға, кардиодиспансерға үлелігі жалар, оның бары опыттақтар. Сахасыры онын ұғығылын ұғырыққа сүрек тұмыр ғырытын, қачыстывалақтық әмтеғіне иіліяға сағылығам. Әмчеттер Джон Чеген боларығыр күйіске тұруылығы ғақтарам. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чугускай. Сахасырын үлелебет бенселі әқтері ұлыңы бәхіз күніттен ағыз сұйлай алты бұрғын үрдәбет бенселің график бұғытынан ұлан сағылықтыра. Ұлыңы үйдағы бенселі күтары 5 сұйлай 9-тан ағыз сұйлай алтыға кері үрдәті арасты ғыта мес оққа қаттан ағылан кереғі. Онуға бенселі әқтерге пуындағы кәлен сайбылыңы сұруеларан адата соқ, әбі ағы барыта бар данайдырынан тұта ұңғылуға. Саха республикатығар бенселіға әбіне сөз бейін ағыз тұхыншаттан тақсыл өләбәт бенселі ағылыға. Оның бігерігі оңға сағынан страховой бенселі 2 тұхынша солқова үрден, ортатынан сүрбалта тұхыншаттан тақсаға дәңнесті. Татты ұлуғын қарбалақтағы чоғы қостыр тәрілті, үлін әңір ұлыстарын тас чоғынан қачыр. Тәрілті сыллағы бұланы төхөнні тас чоғы саппағы әлбәқ дөден ұйтығылардақ карьерға бейі корреспондент Жанна Бурмистрова сұрытта. Қарбалақтағы чоқ карьерігі распытыққа тұхынша сүрбе бір сылғы 200 тұхынша тонна чоқ қостырын бұлан 100 бірген тол бұд. Сайынлары күхінлары үлетеген әтші барар ұлу соғытоқ промышленіне тәрелтетігер күн бүгін 9 ағыз кейті бүгілер. Салаятшынан 2 тұхынша сәтті сылтын Прокопий Рахлеев үлелер. Аспыт сылға төлінер ұлақан ұйықтақ Камацу бульдозері онына бұрдур техниканы атылас бұттар. Манна қарасар сырдаттан қастасерінен тәгінен үлі тәрелілен, бұтархай оны бөтен чоқ тейілен бұстала соқ тағылылар. Оны тобы мен кәлінен вер көрігі көрдігі де дыраблеуынан шоғы тие тұра, типа ғұрушек, патрибетелге. Әті шоғы бұларыны, в основном, әті ЖКХ госзаказ кені, әті автоматизированы кәтеліне дыратурынан определенной требованиянан фракциялақ шоғы бері өткенлерге, әті автоматизированы кәтеліне дырға. Ол көрді құлыры үйбе бір ғылла қалты, 11 тұхынша тұрында шоғы берді өте дыраблеуынан. Ғыллата мен ұлаты тұрар бұйома. Дырабилка қалығы бұкігіңі октябрьден сағылан, екі сменадан тоқта болуға барар. Түндер үлі барар, семенінен сол бұға дән үлейділдер. Карьер үлейттірі сүр күрсірттан сүрбе 5 метрі дірінгет үйен үгері үлетімігер чоқ жапталғатығар тиелілер. Онан сайыңғы дарға сүр үрдікі араңатын алжатан, ұматықтағы жапталғағы чүгағыр үлі бір сүрін түймеға ұтылылар. Қарбалақ чоғынан чүрапчы таатта амма ұлыстары бүтінің қатшылдан ұлыр-ұлыр манетенге ұсалдан мәңі қаңылас томпы сұрғыта туғанар. 2-тіңші 10 сәтті сылға тірілте чоқ саппағын үретеге лицензия ұлан тұрар. Он той бүтет квадратный километр дәрі разведкатын основной полевой үлетін бардың орды өт. Білін тұй техника-экономическа баснавания тоң ұлдан бүтен бұл құтыры кәмелен тұққа государственный экспертиза барықта. Экспертизаты бардағына лицензиялық бұдына дашы разработкаларығар бұл чоқ бұд. Білінгі қостына ғаджыр ұшастық бұд халқыдығыр бар. Үйіміт 2-тіңші сүрбе 2 сылға тәрелті төріттемеде бейін 5 сылын бәлетеяға. Итеніне бұйылғы бұланғы 237 тұғынша тонна чоғы қостур сұрық тұрар. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Сағат телевидениеті, Татта. Сыспайселлеғы ИТ Сахаумук түн бұлыргыттан үлжек әлбіджерға. Тыя жона сағаттан тұтылуға соқ түйрем тұяқтағы ИТ-тер көрір істер. Үйе білі ұлуғыны лоқтауға әтті онша сағастақ Люция Егорова үйкі бетін бөбейден күннеті тәлге әдігер жарбатар. Үйе білі ұлуғын намның елегіні лоқтауға Люция Егорова бейлерін мәтчерінтен келдер Білген кені пенсия қолырар, оның үлден біреметігір қаға істіватын бірейер. Сұрғарда бар сүйтінайден аттақ,
Кендик нехлегер сылгыны үйрінен итәтші олыс әлбәк. Саңадалылар тұтылла тұралар, білеген сылгыларын комитан әбей ахатығыны сағаладылар. Дөнігітті сұрағамын, бүгін буквально бүгін ете қарбалаққа ұрылын отып атыдыңыздар ден істәмін, оны бүгін кафетәмін. Оны келдерем өті қадарғынан күстіреніп. Отығы ғылы тұрықтыра түге. Бейі сонау ғамал үйеннәк болалары екіратығырғандыр. Тыға айстыватын специалиха Анастасия Филиппова бұдығынас күлелебіте бір сыл болла. Нехелекке қаға айстыват ұтаатшылардың білсен көрсен қығылғаларын істен тұы сиренолық тоқторығар тұтақ кеге болар. Әбі комбикорум, авиос, енді қаға айстыват ағылы тұрар субсидиярованнай, онын жонныр ұлға тұралылар. Бұйыл әмек әлектәғі. Өбігілер бит бары да сыспай селлағы ителлері. Сылғы барақсан туғат әлбәғі бәт болан күн бүгінгі дейлі үйірінен дә бейдейлән дә қаяндағаны тұы сергер ителлер. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үйә Бүлі. Қатас ортос қолатығар агропарка тұтылуға. Оннан аң жақызғай қора жағалтата нәхелекке кереге 100 гектардағы сірі бұған берді. Оның оғылар ағыз қалланыңығар үйнәйіні көрі өқтірі, научны өленен жүн айылғаға жарықтан ұқтыра. Қатас ортос қолатығар оғыны тұйқа хайысты батын науқатығар сығыр бұттары үйі сылығыр барды. Агрокуп тәрінен білеген оғылар жиыға тұттылар, гидропоника тәрілін оңырылар, үйнәйі клеткалаттан үй түкчі оны кәрәрі ғырыға бірмет үйнәйіні тағар. Агропарка вот тут у нас на Буджукуской коракке келен, а там до школар, усынен көрерге дағаны тупсағай көрінер, туту болуқтар. Күніскі санымы тетеннек, күнгіцтейлер болын, көрсе қадерем.